မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisaṃparinibbuttaṃ vuṭṭhasādiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, esā me tissapāramīti. Vuṭṭhaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, vuṭṭhaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.